Чаас өрүү боларын курдук бу чааска биһиги радиобыт Саха көрдөрөр иһитиннэрэр национальнай компаниятын күөх экраныгар быһа эпииргэ холбонор. Онон истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар үтүө күн буоллун, итиэннэ бу кэлбит кыстыкпыт этэҥҥэ буоллун диэн. Оттон билэрин курдук, кыстык кэмигэр уһуҥун хараҥа түүннэргэ кэлэр сыл хайдах буолуохтааҕар эбэтэр сааскы, сайыҥҥы күннэргэ дьиэ-уот боппуруоһун быһаарыыга билигин саамай тоҕоостоох кэмнэр. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар баайы-дуолу, дьиэни-уоту атыылааһыҥҥа эбэтэр атыылаһыыга итинэн дьарыктанар Дьокуускайга олус ситиһиилээхтик иккис сылын үлэлиир Сулус риэлторскай компания салайааччытын Дмитрий Габышевы кытта көрсөбүт. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн буолуохтун. Күндү Сахам сирим олохтоохторо, күндү радио истээччилэрэ уонна күөх экранынан биһини көрөн олорор дьоҥҥо итии истиҥ эҕэрдэ. Дмитрий Викторович, эһиги бу компанияҕытын үлэлэппиккит номнуо иккис сыла буолла. Уонна этэргэ дылы дьон-сэргэ хайыы-үйэ эһиги үлэҕэ түс хоһоонун билэр, сэҥээрэр уонна эһиги өҥөҕүтүнэн туһанар. Дьэ, бастаан хайдах тэриммиккит туһунан кэпсэтиэххэ. Биһиги дьин дьигинэн эрдэттэн эмиэ бу дьиэ-уот эргитиитигэр диэн эмиэ үлэлии сылдьыбытым риэлторынан. Онтон буллаҕынан уже иһин опытыра түһэн бараммын маннык санааҕа кэлбитим. Агентство астыахха баайы-дуолгу эргитиигэ уонна нэһилиэнньэҕэ көмөлөһөр сыаллаах-соруктаах диэммит астыбыппыт. Ону астарбар буоллаҕынан бастатан туран ким диэн ааттаах тэрилтэни аһарым диэн толкуйдаабытым. Аны туран ол толкуйду сылдьаммын сахалыы колориттаах буолар диэн эрдэттэн уже билэр этим. Ол курдук толкуйдаан-толкуйдаан бараммыт сулус диэни талбыппыт. Этэргэ дылы эн хайдах ааттыыгын, ол курдук кини айанныаҕа барыаҕа диэн. Аны курдук. Оҕо артахпытына мультфильм баара дии. Победа диэн хараабыл, По диэн үһүппүтүгэр беда буолбута диэн. Онон боллаан эһиги олус табатык ааттаабыккыт дии. Ото сахалыы өйгүт санааҕыт итиннэ кыайдаҕа дии, үксэ саха оҕолоро буоллахыт дии. Аха оннук. Биһиэхэ үксүн сахалар үлэлииллэр. Үксүн бары опыттаах бу эйгэҕэ сыһыаннаах үлэһиттэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол курдук биһиги нэһилиэнньэни төлүүлүүрбүтүгэр аһаҕастык үлэлиибит уонна бэйэбит клиеннэрбит интэриэстэрин көмүскүүрдүү диэн. Бу дьэ икки сыл устатыгар төһө элбэх киһи эһиги өҥөҕүтүнэн бу риэлтор компаниятын нөҥүө оннун булла? Дьиэ-уот атылаһата буоллун, атыылааһына буоллун? Эти вопроска бастаан эмиэ ааҕан испиппит, статистика диэни көрөр этибит сөп. Онтон буллаҕынан төһөнөн опытыран иһэҕин, төһөнөн сайдаҕын, оччонон клиеннэрин элбээн иһэллэр. Эти нууччалыы эттэххэ конверсия дииллэр дии. Улаатан-улаатан бу билин уже этэргэ дылы сөптөөх точно сыпырына этэр кыаҕым суох. Оло табалаччы элбээтэҕэ дии киһи. Балай эмэ элбэх. Билигин дьэ эһиги бу компанияҕытын үлэҕитин ыыта сылдьан кэтээн көрдөххүтүнэ, билиҥҥи кэмҥэ дьиэ-уот сыаната хайдах буолла? Билигин бу пандемия экономикаҕа, тутуу халаатыгар эмиэ дьайда, ол гынан баран дьэ балаһыанньа хайдах билигин салаллан турарый, хайдах барыах курдугуй? Ити этэргэ дылы актуальный вопрос диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, билиҥҥи кэмҥэ бу балаһыанньабыт уустук. Бу дьаҥ кэлэн олохпутун-дьаһахпытын буккуйда диэххэ сөп. Диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, билигин экономика эрэ буолбакка, дьиэ талаһааччы дьон баар, спрос баар, эрээри үчүгэй объектар уохтар диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ билигин те новостройкалар ылан көрдөхпүтүнэн бу государственная программа киириэҕиттэн сыанабыт лаппа үрдээтэ. Ол курдук былырыын биир квадратный метр иэҥҥэ кэриҥэ 90 тыһыынча иһигэр ылыахха сөп буолар түгэнигэр билигин ортотунан где-то 130 тыһыынча, 105 тыһыынчаҕа тиийэ бааллар. Биир квадратный метрге. Дьоттон ылан көрдөххө эһиги бу сыллата сайдаҕыт. Эһиги былырыын бу норуоттар икки ардыларынааҕы баайга-дуолга кэнгириэскэ сылдьан тураҕыт, быйыл эмиэ итиннэ сылдьан тураҕыт. Бу көттө итиннэ сылдьаҥҥыт биир санаалаахтаргытын кытта бэйэҕит эйгэҕит үлэһиттэрин кытта салгыы үлэлиир хайысхаҕытын тобулар буолуохтааххыт. Ити туһунан уонна то быйыл эһиги бастыҥнар кэккэлэригэр бастыҥ буолан кэллигит дии. Биһиги эмиэ бу быйыл иккиспитин ырыттыбыт. Маннык курдук улахан тэрээһиҥҥэ, бэрт улахан тэрээһин буолан ааста Санкт-Петербург куоракка. Ол онно биһи ситиһиилээхтик кыттан кэллибит. Уонна этиэм этэ бу төһө даҕаны балаһыанньабыт уустук буолбутун иһин, пандемия дьайбытын иһин 3500 кэриҥэ кыттааччы кыттыыны ылла Международный конгресска. Оннуттан кыттыыны ылылар биллэр-көстөр политиктар, улахан урбаанньыттар, бизнесменнар, улахан тутуу компаниялара дьиэҕэ-уокка эргитээһиҥҥэ агентство директордара, эксперттар, дойдубут сүрүн бааннара уонна да атын үлэһиттэр бу дьиэҕэ-уокка эргитиитигэр сыһыаннаах дьоннорго диэн кыттыыны ыллылар. Ону тэҥэ элбэх мастер-класс буолан ааста, интэриэһинэй үчүгэй темаларга, онтон пленарное заседание буолла, ол онно эмиэ көхтөөх кыттыыны ыллым. Оннуттан биирэ үчүгэйэ диэн ити тэрээһиннэргэ кыттаммын быйыл өссө өссө элбэх билиини ыллым диэххэ наада уонна бэйэбэр элбэх сүүрээни бэлиэтии көрдүм. То уонна иҥэринним диэххэ наада. Ото биһи көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ өссө биирдэ санатабыт бүгүн биһиги студиябытыгар баайга-дуолга итиэннэ дьиэни-уоту атыылааһыҥҥа, атыылаһыыга буоллун, аҥардас саха эригэр эрэ буолбакка региоҥҥа Бу Саха сирин тас өттүгэр, өссө баҕалаах дьоҥҥо Россия тас өттүгэр дьиэни-уоту ылан биэриигэ көмөлөһөр, онон дьарыктанар Сулус диэн риэлторскай компания салайааччыта Дмитрий Викторович Габышев биһиэхэ кэлэн олорор. Эһиги ыйытыыларгытын студияҕа туһаайыаххытын сөп. 32 00 66 32 11 66. Ол эбэтэр риэлтор компаниятын нөҥүө өскөтүн эһиги дьиэ атыылыаххытын баҕарар буоллаххытына, туох өйдөммөтүй, тугу билсиэххитин баҕараҕытый, туох ирдэнэрин бүгүн студияҕа аһаҕас эфир кэмигэр кэпсэтэн билиэххитин сөп. Бу конгресскэ эһиги регионнар кытта үлэлээһиҥҥэ бастыҥ сделканы оҥорор тэрилтэ быһыытынан билиннигит. Интернеккэ итини ааҕан турабын уонна олус соһуйбутум бу саха ыччата бу Дьокуускайга үлэлиир маннык Сулус риэлторская компания ол аата региону кытта үлэлиир үчүгэй буолан итинник ситиһиигэ тиийдэххит дии. Кимнээҕи кытта хайдах үлэлиигит? Биһиги кырдьык бу былырыҥҥаттан ылан көрдөххүнэн олох күүстээх үлэни ыыттыбыт, элбэх регионнары кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит, опыттарбытын алыстаһабыт. Ол курдук бу холобура ааспыт өрөбүлгэ биһиэхэ Филитович Ольга Борисовна диэн Хабаровскай дьиэ-уот эргитиитигэр үлэлии сылдьар хампаанньа салайааччыта кэлэн барбыта, ол курдук кини эмиэ мастер-класс ыыппыта. Ону тэҥэ бу биһиги регионнарытта үлэлиирбит туһата диэн биһиги клиеннэрбит бэйэлэрэ баҕарбыт регионнарыгар баран квартира көрдүүллэригэр игин араас моһуоктарга түбэһиэхтэрин сөп. Албынатыахтарын сөп буоллаҕа Албынатыахтарын сөп. Онтон биһиги тэрилтэбитинэн кэлэннэр дьиэ ылыахпытын баарабыт диэтэхтэринэ биһиги уже этэргэ дылы бэрэбиэркэ ааспыт компанияларга уонна бэйэбит партнердарбытыгар ыйан кэрдэн биэриэхпитин сөп уонна тэҥҥэ үлэни ыытабыт диэммит эрэннэрэбит. Бу Саха сириттэн итинник төһө элбэх түгэн баарый? Холобур, Владивостокка буоллун, Хабаровскайга буоллун, бу дьукаахтыһытар регионнарга дьиэ-уот атыылаһыыта. Дьон төһө хамаҕатык итиннэ ылсар эбитий? Тиһинньэ маннык диэн хоруйдуом этэ. Хабаровскайга уонна Владивостокка Саха сириттэн барааччылар аҕыйахтар. В основном биһиэхэ Сочи, Санкт-Петербург уонна Москва хайысхатыгар үлэлэһэллэр. Оттон уонна биир сүрүн хайысхабыт диэн Новосибирскай буолар. Дьоннор олороорулар эрэ буолбаха дьиэ ылбаттар. Допустим, ити Санкт-Петербург, Москва, Сочи курдук улахан куораттарга дьон хаччытын инвестируйдааругар. Ол курдук дьиэ-уот ылан, апартамент ыланнар, кинилэр хаччыларын уураллар уонна нөҥүө сылга уже дьиэлэрэ киирэрин саҕана атылааннар капиталланыахтарын сөп. Ол эбэтэр уу хаччыны кинилэр баайга-дуолга кубулутаннар, хамсаабат баай оҥорор буоллахтара дии. Оннук. Эмиэ сөп хайысха курдук дии. Оттон дьэ төһө судургутук ити дьыала оҥоһулларый? Холобур, Сочига квартиралыан баҕарар киһи. бастаан хайдах тугу эһигини булан ылара нааданый? Холобура хайбылыанньа хуруйар дуу, эһиги киниэхэ дьиэ көрдөөһүҥҥэ көмөлөһөҕүт дуу, бу хаччытын баан нөҥүө ыытыыга, анараа бу холобура ылыахтаах иригэр компанияны кытта үлэлэһиигэ барыта эһиги үрдүгүтүнэн. Бу манна буоллаҕынан билиҥҥи туругунан балаһыанньабыт бу пандемиянан сибээстээн уустугуран турар. Ол иһин биһиги клиеннэрбитин удаленная сделка диэн баар сөп. Ол курдук манна Дьокуускайга олорор да буоллуннар, кинилэр баҕарбыт куораттарыгар холобура Сочига буоллун, Москва буоллун, Питер буоллун барбахха это манна договордаһыахтарын сөп, кредитный договор баттаһаллар, договор купли-продажи баттаһаллар, онно дьиэлэрин регистрацияҕа ыыталлар. Ити билиҥҥи кэмҥэ актуальнай вопрос диэххэ наада, тоҕо диэтэххинэн ол онно бачча дьаҥ турбутун кэнниттэн айанныыр эмиэ уустуктаах оҕус, баҕар игин араас буолуон сөп. Ол аата эһиги чахчы эрэллээх уонна этэргэ диэри дьон хамсаабат баайы-дуолу ылыныытыгар килийиэн уонна ол ылыахтаах анараа региоҥҥа ылыахтаах ириныккардыгар далаһа курдук буолар буоллах. Сибээстиир эрэллээх ситим. Ситимнэрэ буолахпыт буолабыт диэххэ наада. Биһиги хайаапканы бастаан ылабыт. Ханна ханнык оройуоҥҥа метроттан чугас дуу, ханнык жилой комплекска ылыахтарын баҕараллар дуу, ханнык этажтааҕын, төһө иэннээҕин импортын суоттаан, учуоттаан заявка оҥоробут. Клиент бэйэтин баҕатынан буоллаҕа дии. Аха, клиеммит баҕарарынан уонна ол хайаапканы бэйэбит партнердарбытыгар ыытабыт. Онтон партнердарбытын кытта кэпсэтэн бараммыт, биир тыл булан бараммыт, клиеммытын кытта холбуубут. Онтон кинилэр үлэлэрин саҕалыыллар. Төһө холобур төлөбүрдээх өҥөнү оҥороҕутуй? Клиент итиэн этэрин курдук холобур региоҥҥа миэстэтигэр тиийбэккэ манна дьиэтиттэн олорон эрэн эһиги нөҥүө атын региоҥҥалар эбит буоллаҕына холобура эбии төлүүрэ төһө ыарахан буолан таххарый? Экономиялыах экономиялыыр диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ бастатан туран самолекка билиэт ылбат. Айан ороскуота? Били олорор ороскуота эмиэ сотуллан хаалар диэххэ наада. Оннуттан биһиэхэ буоллаҕынан бэйэбит партнердарбыт бырыһыан төлүүллэр. Эбии үп-харчы төлөөбөттөр, этиллибит сууммаҕа барыта киирэ сылдьар буолар. Ити курдук холобур Дьокуускайга олорон дьиэттэн таххабакка эрэ Сулус риэлторскай компания нөҥүө Россия ханнык баҕарар регионугар эбэтэр тас да дойдуга эһиги дьиэни-уоту, баайы-дуолу ылар кыахтааххыт. Кэлэр түһүмэххэ биһиги бу үлэ хайдах барарын чопчу эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдаан кэпсиэхпит. Билигин ырыынак сыһыанаһытын кэмигэр кэтэх киһи, ол эбэтэр чааһынай киһи улахан тэрилтэлэр кытта дьиэ-уот ылыытыгар үлэлэһэрэ, эбэтэр соҕотоҕун баран итини көрдөөн, булан, хаччытын баан нөҥүө ыытара уустуктардаах. Ол эбэтэр билиҥҥи кэмҥэ биһиги риэлтор өҥөтүгэр, риэлторскай компания өҥөтүгэр Ити боппуруоһу итэҕэйдэхпитинэ бары өттүнэн барыстаах уонна сатабыллаах буолар эбит. Тоҕо оннугуй? Бу туһунан биһиги аһаҕас эфиргэ ыҥырбыт бүгүн Дьокуускайга иккис сылын ситиһиилээхтик үлэлиир Сулус риэлторскай компания салааччыта Дмитрий Викторович Габышевы кытта кэпсэтэбит. Аһаҕас эфир телефоннара 32 00 66 уонна 32 11 66. Чахчы бу дьиэ диэн оттон баай-дуол буоллаҕа дии, хамсаабат. Онуоха дьэ эһиги бу баайы-дуолу, дьиэни-уоту кытта үлэлэһэр дьон компания быһыытынан бэйэҕит страховка өттүнэн хааччыллыгыт хайдаҕый, Дмитрий Викторович? Биһиэхэ биһиги уопсайынан бэйэбит тэрилтэбит Сулус компания бэйэтин деятельноһын, үлэтин-хамнаһын страховкалаабыппыт былырыын. Ол курдук биһиги клиеннэрбит дьиэ-уот ылан бараннар хаччыларын эбэтэр дьиэлэрин сүтэрэр түгэннэригэр биһиги страховой компаниябыт 10 мөлүйүөҥҥэ диэри төҥнөрүн сөп. Ити клиеҥҥэ буоллаҕа дии. Клиеннэргэ. Онон этэргэ дылы таҥара сэрэҕи сөбүлүүр, онон эһиги бу клиеннэргит этэҥҥэ буолууларыгар, хаччылара, дьиэлэрэ-уоттара этэҥҥэ буолуутугар бу Сулус компания страховкалаах, онон куттаммакка бу компания өҥөтүнэн, өскөтүн эһиги дьиэ-уот боппуруоһугар ыарырҕатар буоллаххытына, кини өҥөтүнэн туһаныаххытын сөп. Биһиэхэ студия эрийэн кэлэргитин күүтэбит. Билигин дьэ дьон бу дьиэни-уоту ыларыгар болҕомтону ордук туохха уурарый? Бу туһунан биһи кэпсиэхпитининэ билигин истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдуоҕуҥ. Дорообо истэбит, баһаалыста ыйытара. Дорооболор. Дорообо. Кимтэ Дмитрий Викторовтан ыйытын аадырыһа уонна телефона ханна баарый? Уонна телефона ханна баарый? Баһаалыста. Аха. Биһиги аадырыспыт Дьокуускай куоракка центрга барбыт. Ол эбэтэр Лермонтов уулуссатын төрдүн сэттис дьиэтигэр торговый центр Норд төрдүс этээскэ сүрбэһис офиска Сулус недвижимость диэммит. Бу иннинэ дьэ дьон ордук туохха болҕомтону уурарын билигин сураһабыт. Билигин дьэ кэтээн көрүүгүтүнэн хайдах дьыалаларый? Саҥа тутуллан эрэргэ дуу эбэтэр иккис рынокка дуу ити сыана араастаһыыта билигин хайдах буолан турарый? Ити вопроска хоруйдуом иннинэ маннык диэн эппиэттиэм этэ. Билигин биллэн туран хас биирдии киһи, хас биирдии эдэр ыал үлэлээн-хамсаан бэйэтэ дьиэ ылыныан баҕарар уонна сүрүн баҕа санаата диэххэ наада. Итиһинник дьон баарыттан киһи үөрэр, инник дьоннор сыаллаахтар, ол эбэтэр сыалларын ситиһэллэригэр үлэлээн-хамсааннар дьиэ уотулуналлар. Уонна сүрүн дьиэни ылалларыгар талаллара диэн били бытовой проблема диэн баар дии нууччалыы эттэххинэ ханна эрэ ДСК оройуонугар олорор Саха цирка оройуонугар үлэлиир детсадтара ханна эрэ Орджоникидзе болуоссат диэки бар Ону буоллаҕынан аны туран детсадка сылдьар оҕолоохтор уонна оскуолаҕа сылдьар оҕолоохтор. Оҕолоро чэ ягынга буоллун дии, ягынга үлэлиир. Ээ үөрэнэр бырастыыгынан. Ону паапалара хайыырый? Ити бу олоххо баар түгэн эп. Аны туран оҕолоро хаҥа детсадка сылдьаннар буоллаан 12 чааска диэри оҕолоро сылдьар детсадка. Паапалара сарсыарда ДСК-ттан Саха циркаҕа оҕотун аҕалар. Туохха Орджоникидзе болуосакка ол кэнниттэн оҕотун ЕГНГ-ҕа илдьэр оскуолаҕа онтон Саха циркаҕа бэйэтэ кэлэн үлэлиир. Ити бириэмэтинэн ылан көрдөххүнэн сүрдээх уустук хэп. Илдьэрин диэн туспа история. Онтон оҕоҕун 12 чааска баран ылаҕын, онтон иккис оҕон оскуолаҕа үөрэнэр буоллаҕына кинини кэтэһэн бараҥҥын эмиэ дьиэҕэр дьиэххин наада ону төптөрү үлэҕэр барыаххын наада Ол аата? Ол иһин дьоннор проблемаларын быһаараарылар үлэлиир сирдэриттэн, оскуолаларыттан, детсадтарыттан чугас дьиэ ылаарылар көрдүүллэр. Ол иһин күндү сээччэрбит уонна көрөөччүлэрбит итинник хаамай табыгастаах уонна барыстаах условияны Сулус риэлторскай компания эһиэхэ барытын сүбэлээн уонна этэн биэрэр. Маныаха дьэ Дмитрий Викторович эһиги этэргэ дылы Дьокуускай куоракка баар бу квартира хасиэннээҕин ханнык дьиэҕэ ханнык микрорайоҥҥа тутулларын база дааннаҕараһа көрөн олорор буолуохтааххыт. Ити билигин эн кэпсээбит түгэҥҥин ол аата эһиги проблема кыммаккаҕыт клиеҥҥэ баһарыаххытын сөп буолла дии. Оннук. Биһиги биллэн турар бэйэбит клиеннэрбитигэр аһаҕастык үлэлиибит уонна сүрүн тугу баҕаралларын, ханна ылыахтарын баҕаралларын ити вопростары ыйытаһыбыт. Ону сорох дьоннор буоллаҕына биир хостооҕу ылабыт диэн бараннар кэлин тиһэҕэр икки хостооҕу ылыахтарын сөп, эбэтэр икки хостоохтон үс хостоох буолуохтарын эмиэ сөп. Ити иһинник ити боппуруоһу быһаарарга биһиги тутатына утары эмиэ вопростары ыйыталаһаммыт сүрүн проблеманы быһаарыахпытын сөп хайдах хамсанан хайдах быһаарабыт диэммит түмүккэ кэлэбит уонна оннук ол хайысханан үлэлээммит сөптөөх квартираны дьиэни уоту эбэтэр учаастагы ылан биэриэхпитин көмөлөһүөхпүтүн сөп. Кистэл буолбатах үгүс киһи холобур риэлтор өҥөтүнэн туһанар буоллахпына, эбэтэр бу риэлтор компаниятын өҥө туһанар буоллахпына мин эбии хаччыны төлүүбүн диэн өйдүүр. Ити суумата төһө буолар? Ити туохтан тутулуктааҕый? Ити иһиннэ буоллаҕынан прайс диэн баар биһиэхэҕэ. Ол эбэтэр балтараа мөлүйүөҥҥэ диэри биһиэхэ биир мөлүйүөҥҥэ диэри биһиги комиссиябыт биэһэн тыһыынча буолар. Продавец төлүүр. Онтон биир мөлүйүөнтэн үөһээ сууммаҕа 100 тыһыынча буолар. Онтон ылан бита биһиэн бии көрөбүт балтараа мөлүйүөҥҥэ диэри, допустим, киһиги хатаан төлүүр кыаҕа суох түгэнигэр онно көрөммүт, өйдөөммүт кыракый суумманы эмиэ ылабыт. Тоҕо даҕаны биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн нэһилиэнньэҕэ көмөлөһөн сөптөөх Үчүгэй условияны, үчүгэй дьиэни Да, оннук курдук условияны биэрэммит. рекомендация диэн. Биһиэхэ бу диэн эттэххинэн хаччы-хаччынан репутация уонна рекомендация диэн баар биһиэхэ. Ол биһи сүрүн сыалбыт буолар. Төһөнөн биһи үчүгэйдик үлэлиибит, биһиги үлэбитин биһи клиеннарбыт сыаналыыр буоллахтарына, биһи ол онтон өссө күүскэ үөрэбит. Дьиҥэр эһиги бу иккис эрэ сылын үлэлиир буоллаххыт дии. Ити сөпкө эттиҥ, этэргэ дылы бастаан билигин дохсуннук уонна оттон дьон билэрин курдук күүскэ үлэлээн, элбэх киһиэхэ көмөлөһөн, нэһилиэнньэ ити дьиэ-уот боппуруоһун быһаардаххытына, инникитин оттон фирмаҕыт аата хайыы-үйэ эһиэхэ үлэлиэн сөп буоллаҕа дии. Онно курдук. Онон күндү истээччилэрбит, эрийэн кэлиҥ, дьиэни-уоту хайдах ылыахха сөбүй? Баҕар эһиги тыа иһигэр нэһилиэктэргэ олороҥҥут билигин Дьокуускай куоракка толору хааччыллыылаах куорат киинигэр буоллун, кытыытыгар буоллун, дьиэ-уот ылыаххытын баҕарар эбит буоллаххытына, эһиэхэ Сулус риэлторскай компания итиннэ сүбэлээн, итиэннэ саамай эһиги наадыйар микрорайоҥҥутугар удамыр сыанаҕа дьиэни-уоту буларга көмөлөһөр. Студия төлөпүөннэрэ 32 00 66 уонна 32 11 66. Бүгүн биһиэхэ Сулус компания салайааччыта Дмитрий Викторович Габышев кэлэн олорор. Билигин дьэ биһиэхэ ыйытыы кэллэ диэн этэллэр. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин халгыахпыт, дорооболорун истэбит. Дорооболорун аха. Дорооболорун. Үтүө күн истэбит. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Здесь мин боппуруостаахпын. Бу туох диэн Новосибирскай куоракка биир хастаах дьиэ холоро мин туох буллахпына наһаа үчүгэй микрорайон бар эбит ону сахалар бааллар мин билэбин сахаларга туох маннык микрорайон Академгородок бытахта. Академгородок бытахта. Академгородок буолбатах. Буолбатах. Сөп. Ну, короче, сахалар маннык маннык туох диэбиттэр даже этот участок буолбата туох. Эти Калининграды кытта буккуйар быһалаахтым. Калининграды кытта буккуйбаккын да? Новосибирскайга диигин. Новосибирскайга. Сөп. Ким эрэ диэн микрорайон, микрорайон. Сахалар элбэхтэр. Мечтайда, мечтайдыбын олох. Мечтайдыбын бир хосто дьохлора хас буолуой барыта рядом онно. Уонна сахалар онно элбэхтэр диэтилэр диэн билэҕин Сахалар онно бааллар. Сөп, сөп. Эн билэр дьонуҥ бааллар дуонна? Оттон ити микрорайон аатын этиэххин сөп дуу? Стрижи буолуон сөп. Стрижи диэн буолуон сөптө. Во-во, стрижи. Ээ, олус үчүгэй. Аха. Онно хай сыаната биир хостоох ыйытаҕын дии? Биир хостоох олор хас буолар диэн. Пожалуйста. Ити вопроска олох точнай суммата этэр кыаҕым суох. Тойдахынан биһиги тэрилтэбит Стрижига эмиэ Стрижи диэн застройщигы кытта жилой комплекска дьиэ атылааһынан эмиэ дьарыктанабыт. Эппитин курдук ити истээччибит элбэх Саха сириттэн киһи квартира ылан үрдээҕин үөрэн-көтөн олорор буолуохтаахтар. Эһиги биһиэхэ манна студияҕа номергытын хааллардаххытына мин эһиэхэ тутатынан эфир кэнниттэн эрийэммин сиһилии кэпсэтиэхпин сөп уоннаттан быһааран биэриэҕим. Ортотунан ити сыанан оччоҕуна билинэр кыахпыт суох буоллаҕа дии. Биир хостоох диэтэ ити оройуоҥҥа. Онтон биир хостоох сыаналарына тэннээн көрдөхпүтүнэн Саха сириттэн лаппа чэпчэки сумма буолар. Саха сиригэр холобур биир хостоох куорат кытыытыгар төһөнүй? Куорат кытыытыгар новостройкаҕа дуу эбэтэр Иккиэннэригэр. Новостройканы этэргэ дылы билигин 100 тыһыынчаттан тахса. Биир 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 квадратный метрге. Онтон куорат таһыгар биир хостооҕу 3 миллиоҥҥа киһи булуон сөп буолар. Оттон ити эппит Новосибирскайга стрижига тинтэн чэпчэки буоллаҕа диэччэҕинэ. Стрижига. Онно өссө талыахха сөп. Ремоннаах, ремону суох, хайдах дизайнерскай ремоннаах дуу диэн эмиэ талларыахха. Биллэн турар. Килиэн бэйэтин баҕата. Өссө холбонобут үтүө күнүнэн. Эйигин истэбит баһаас таһыҥар эрэ. Дорообо. Баһаалыста. Үтүө күннэн. Аха, ыйыт. Куоракка баар диэни атыылаан баран атын дьыалан биэриэххитин сөп дуу? Хинник элбэх киһи биһиэхэ биллээччи. Бэйэлэрэ атыылаан бараннар тутатынан хаҥа дьиэни эмиэ ылыахтарын баҕараллар. Оннук оннук биһи үлэлиибит. Даже хорохтор буоллаана хайыыллар. Договор түһэрсэрбитигэр ити квартираны атылаан бараммыт саҥа квартираны ыларбытыгар диэн биир договорга бартын киллэрэн кэбиһинэрэ баҕаласта диэн көрдөһөөччүлэр эмиэ бааллар. Тутата буоллаҕа дии. Атыылыыр? Атылыыр уонна атыылаһар. Атыылаһар. Оттон холобур бу квартиратын атыылыыр киһи. Бу ханнык эрэ болдьоххо олоро түһүөм, ол кэнниттэн саҥа квартирабар көспүтүм кэннэ хаччыбын биэриэхпин хөп иҥин диэн дугубардаһан хөп буоллаҕа дии. Эһиги кини интириэһин хас биирдии киһиэхэ этэргэ дылы утары баран көмөлөһөҕүт дуо? Араас балаһыанньалар эмиэ бу биһиэхэ үлэбитигэр көстөөччүлэр ардыгар ити квартира атыламмытын кэннэ били атыылаһааччыларбытыттан көрдөһөөччүлэр биир ый баһаалыста биһиэхэ утары барын биһиги бу дьиэ ылыахпытыгар диэри баһаалыста биһини көҥүллээн олорун диэн олорорбутугар диэн ол онно буллаанан үксүн сөбүлэһээччилэр атыылаһааччыларбыт тоҕо диэтэххинэ киһи киһилии сыһыаннаах буолуохтаах уонна утары барыахтаах өйдүөхтээх диэбит курдук. Бу курдук Сулус риэлторскай компания Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, атын региоҥҥа эмиэ дьиэни-уоту ылыыга эһиэхэ көмөлөһөр салгыы реклама кэнниттэн кэпсиэхпит. Тэтим чааһыгар бүгүн биһиги хамсаабат баайы-дуолу, дьиэни-уоту атыылаһыыга эбэтэр атыылааһыҥҥа Дьокуускайга үлэлиир Сулус диэн саха оҕолоро тэриммит риэлторскай компания үлэтин туһунан кэпсиибит. Бу мин илиибэр тутан олорор таас кубогым бу быйыл бу Сулус компания Санкт-Петербург куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы хамсаабат баайы-дуолу көрүүгэ-истиигэ конгресска ситиһиилээхтик кыттан регионнар икки ардыларыгар хамсаабат баайы-дуолу эргитиигэ бастыҥ үлэлээх диэн бу курдук кубогынан наҕараадаланан кэллэ. Онон бастыҥ үлэлээх Сулус риэлторскай фирма бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Эрийэн кэлиҥ 32 00 66 32 11 66. Арааһа биһиэхэ ыйытыы киирдэ истэбит. Алло, дорооболор. Дорообо истэбит. Үтүө күннэн. Мин манна ыйытаарыбын. Улууска баар мас дьиэни атыылыаххытын сөп уонна биһи кураҕы куораттан дьиэ толоһуохпутун сөп дуу диэн. Эһиэн көлөлөһөҕүт дуо? Улуустан бэйэҥ дьиэҕин атыылыгын буоллаҕа дии куора. Уонна куоракка дьиэлээри гынаҕын. Сөп, баһыыба. Биһиги буоллаҕынан улуустары кытта бу диэн улаханы үллээбэппит. Ити Покровскай буоллун, Бэстээх буоллун, бу чугас сытар оройуоннары кытта иһин үлэлэһэбит. Эрээри ити тэйиччи сытар улуустарга биһиги хомойуох иһин үлэлээбэппит. Онно барарга, кэлэргэ бириэмэ уонна дьон көрдүүргэ уустук оҕус. Өссө холбонобут үтүө күннэн. Эрийэн кэлиҥ 32 00 66 32 11 66 аһаҕас эпиир төлөпүөннэрэ. Билигин холобур бу ийэ хапытаалын нөҥүө элбэх дьыалааччылар ити курдук хаччыларын эргитэннэр, ийэ хапытаалын сертификатынан туһаналлар. Эһиэхэ итинник көрүллэр дуо? Биһиэхэ көрүллэр. Бүтэһик кэмҥэ бу 2020 сылтан материнскай хапытаал суммата элбээн, бу, бу сылга оҕоломмут ыалга биллэн туран суммата элбээбит сөп. Ол иһигин билигин мат капиталынан ылааччы дьон элбэх. Онно атыылаһарга мат капиталынан чэпчэки атыылыырга уустуктары көрсөллөр. Ити иһиннэ кэпсиир буоллаххынан биир эрэ чаас бэриллибэт. Элбэх документальнай проверка ааһаллар. Оннотон ирдэбиллэрэ үрдүк. Ол гынан баран эһиги ити ийэ хапытаалынан эмиэ дьарыктанабыт уонна көмөлөһөбүт. Үчүгэй дии билигин хаамай этэргэ дылы тоҕоостоох кэмҥэ ийэ хапытаалын туһаныахха сөп. Бэриэмэлэрин экономиялыыбыт. Оннук буоллаҕа дии. Өссө холбонобут дорообо. Баһалыстайыт. Алло. Дорообо. Здравствуйте. Дорообо. Ага. Подскажите, пожалуйста, у меня дети, молодая семья. У них есть материнский капитал. И вот сейчас они задумались над вопросом строительства частного дома на участке, который принадлежит мне. А вы мама, да, семьи? Алло. Алло. Вы являетесь родственницей этой семьи, да? Быстан хаалла. Быстан хаалла. Итинник холобура иелеригэр баар учаастак оҕолоругар итинник сертификат нөҥүө оҥоһуллуон сөптө. Ити иһиннэ купля-продажа оҥоһуллуон наада. Дьигинэн хокуонунан бобуллубат. Практикаҕа буллаҕынан оҕолор төрөппүттэриттэн атылаһаннар мат капитал хаччытынан туттаннар дьиэ тутуохтарын эмиэ сөп. Бастакы ирдэбилэ диэн учаастакка туох даҕаны эбии тутуу суох буолуохтаах. Оннук эрэ түгэҥҥэ мат капитал хаччытынан учаастак атыылаһан дьиэ туттарга көҥүл биэрэллэр. Сөп үчүгэй. Өссө холбонобут үтүө күнүнэн. Алло. Дорообо. Алло. Үтүө күнүнэн. Хосто төһөнү квартира сыанатын этиэхтэр Ханна? Дьокуускайга да? А, Дьокуускайга. Икки хостоох эһиги саҥа тутуллубут дьиэҕэ дуу эбэтэр икки сырынакка дуу? Саҥа тутуллубут дьиэҕэ. Куорат киинигэр дуу эбэтэр кытыытыгар да буолуон сөп дуо? Кытыытыгар буолуон сөп. Сөп. Билигин Ортотунан этиэхпит дии. Ортотунан билигин үчүгэй варианнар диэн куоракка практически суохтар диэҕин сөп. Бу новостройкаҕа икки үс хостоохторго. Икки хостоох кэриҥинэн 6 миллионтан тахсаҕа бааллар. Хаҥа тутулла турар дьиэлэргэ. Холобура, ол туохтан тулуктааҕый? Үчүгэй хуох диэн ити алаата хайдах өйдүөххэ сөбүй? Туох диэм. Билигин биир хостоох квартиралар новостройкаҕа хин варианнар бааллар. Ол гынан баран бу центрга тутуллар турар дьиэлэр даҕаны аҕыйахтар. Номно уже бүппүттэрэ ырааттаҕа дии. Эһи бартын билэ олорор буоллаххыт дии. Онтон буоллаҕына ити кытыы оҕустар Полина Осипенко буоллун, Прометей диэки буоллун, ити 16 квартал диэкилэр хин бааллар, варианнар. Эрээри биир квадратный метргэ сыаната үрдүк лаппа. Иккис рыноктаҕар. Сөп. Өссө холбонобут? Алло. Дорообо, истэбит эйигин. Бу алааска Василиса. Куһаҕан байтык эйигин истэбит, баһаалыста өссө биирдэ этэрэ туох диэтин? Сибээспит мөлтөх. Өссө баһаалыста эрийэн кэлэргэр көрдөһөбүт, биһи эйигин үчүгэйдик истибэтибит. 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16 эрийэн кэлэргин күүтэбит. Билигин дьэ дьон бу дьиэни уоту ылыытыгар этэргэ дылы атыылаһар киһиэхэ холобур хайдах тугу сүбэлиэн этэй? Холобур, баантан кини кредит ылыан, эбэтэр кооперативтэртэн кредит ылыан сөп буоллаҕа дии. Эһиги үлэлэһэр тинник тэрилтэлэргит бааллар дуо, бааннаргыт? Биһиги Хаха иһэригэр баар сүрүн бааннары кытта барыларын кытта лаппа үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Уонна бу биһиги профессиональное сообщество диэн бар, Российская гильдия риэлторов диэн. Ол онно биһиги чилиэнэ буоларбыт быһыытынан биһиги клиеннэрбитигэр лаппа чэпчэтии көрүллэр. Ол эбэтэр бэйэлэрэ бааҥҥа бараннар ипотека хайаапка биэрэр түгэннэригэр базовый ставка диэн баар сөп. Холобура, чэ, быа холоон ыллаххынан аҕыс аҥаар бырыһыан диэн сөп. Онтон биһиги нөҥүө биһиги тэҥҥэ үлэлэһэр бааммытын кытта бааммыт нөҥүө биһигини хайаапкатын биэрдэҕинэн, ну ыла үс бырыһыаҥҥа диэри базовай ставкатын кыччатыахха сөп. Ол эбэтэр аҕыс аҥаар буолбахха аҕыс сыла икки бырыһыаҥҥа заявкатын одобрениетын ылыахха сөп. Ол аата эһиги биргүллэр банкаҕыт буоллаҕа дии уонна эһиги нөҥүө итини оҥотторор буоллахпына. Сүрүн туга диэн боппуруоһа диэн биһиги нөҥүө хайаапка барар түгэнигэр биирдэ эрэ ити чэпчэтии көрүллэр. Бу биһиги профессиональнай сообществоҕа Российская гильдия риэлторов диэҥҥэ Саха сириттэн соҕотох тэрилтэ буолабыт. Уонна бу былырыыҥҥыттан күүстээх үлэ ыыта сылдьабыт. Уонна бу профессиональнай сообществоҕа баарбыт иһин Владивостоктан Калининградка диэри дьиэ-уот ыларгытыгар көмөлөһүөхпүтүн сөп уонна ону таһынан тас дойдуларга ылыаххытын баҕарар, ылыан баҕалаах дьоннор баар буоллаххытына эмиэ биллиэххитин сөп, көмөлөһөбүт. Аҕыйах сыллааҕыта Турция Анталия куоратыгар саха пенсия таххыбыт кырдьаҕастара оҕолорун кытта олус хамаҕатык уонна наһаа дохсуннук ылан тураллар дии. Турцияҕа, Анталияҕа. Билигин хайдаҕа ити тас дойдуга ылаллара кэтээн көрдөххө. Билигин оттон иһин дьоннор үксүн эдэр сылдьаннар барыаллар. Онтон буллаанан ити арый сааһыран бараннар бу Краснодар, Крым курдук, Сочи курдук хиддерге көһөллөрүн сөбүлүүллэр эбит. Кэнники оннук уларыйда. Сөп. Өссө холбонобут, истэбит. Баһалыста ыйытыҥ дорообо. Алло, здравствуйте. Дорообо. Туох бу тэрилтэни бэйэм бу хойутаан көрө олоробун бу тэрилтэ телефонун нүөмэрин уонна аадырыһын баһаалыста этиэххит доо. Сөп баһыыба. Өссө биирдэ хатылыыбын Лермонтов уулуссатын төрдүн хэттис дьиэтигэр торговый центр Норд төрдүс этээскэ сүрбэһис офиска Сулус недвижимость диэммит түлүпүөммүт 705 735 диэҥҥэ эриэн тиийиэххитин сөп уонна сиһилии консультациялыаххытын сөп. Өссө холбонобут, дорообо. Дорооболорун. Истэбит. Маннык диэн вопрос ыйытаары гынабын. Эрдэ ылбыт ипотекаҕа рефинансирование оҥорорго көмө көмөлөһүөхтэрин сөп дуо? Көмөлөһүөхпүтүн сөп дьигинэн эрдэ ылбыт ипотекаҕытыгар хайаапкаҕытын биэриэххитин сөп. Уонна ылан ити этиллибит нүмергэ эрийэ биһиэхэ ипотечнай брокердаахпыт, юристаахпыт, кинилэр сиһилии консультациялыахтарын сөп уонна сөптөөх быһаарыыны ылынаҥҥыт көмөлөһүөхпүт. Билигин оттон дьаҥ-дьаһах кэмигэр бу кэһиги тэйиччиттэн сылдьан үлэлиир буолуохтааххыт. Онон түлүпүн нөҥүө быһаарсан консультаны, менеджери холбоон биэриэххитин сөп буоллаҕа дии кыһалҕалаах Оннук. киһиэхэ. Биһиги санатабыт, бу Сулус фирма төлөпүөнэ 700 735 эһиги дьиэҕиттэн олороҥҥут наадалаах боппуруостаргытын быһаарсан, дьиэ-уот боппуруоһугар сүбэ-ама ылыаххытын сөп. Бу ылан көрдөххүнэ, билигин дьэ дьон дьиэ ыларыгар холобура туохтан сэрэхэдьиэрий, туохтан куттанарый, мин саныахпар риэлтор компания өҥөтүнэн туһаннахха, этэргэ дылы эрэллээх буолар. Туох дьаһаныаххыный? Туох дьиэн этиэн этэй? Биһиэхэ маннык түгэннэр эмиэ бааллар этэ. Дьоннор элбэх киһи санаатынан этэллэр. Биһиэхэ риэлтордан наада туһуохтаар, мин ничаас билин объявление таһаарабын, покупатель көстүөҕэ атылаһааччы онно атылыыбын диэн. Оннук элбэх киһи аныыр, хомуйуох иһин тоҕуйтаххынан хин биир хас биирдии сделка, хас биирдии сделка ураты буолар бэйэлэриттэн барта стандартнай документациянан барбат. Ол эбэтэр нотариальный буолуон сөп, наследство буолуон сөп, приватизациянан өҥүө То ити курдук ылан хас даҕаны варианнары этиэххэ сөп, онно буллаанан хас биирдии хайысха тус-туспа докумуоннары дополнительнай докумуоннары ирдиир. Ити ирдэнэр докуменнары холобур эһиги компанияҕыт барытын клиеҥҥэ оҥорон биэрэр. Итиэннэ клиент албыннаппакка, сокуон хараҕынан, сокуон этэринэн итиэннэ үпкэ-харчыга барыта этэҥҥэ буоларын Сулус компанияҕа итэҕэйдэҕинэ дьиэ-уот боппуруоһун судургутук быһаарыа. Реклама кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Киһиэхэ биллэн турар доруобуйатын сэргэ саамай тыын суолталаах боппуруос бу дьиэ-уот боппуруоһа буолар. Хайдах гынан киһи билиҥҥи ырыынак кэмигэр албыннаппакка, хаччытын халтайга хаамтарбакка, ол эбэтэр барыстаахтык дьиэ-уот итиэннэ хамсаабат баайы ылыан сөбүй? Эһиги эрэлэргитин Дьокуускай куоракка үлэлиир Сулус диэн риэлторскай компания хайаан даҕаны үчүгэй хаачыстыбалаахтык толоруоҕа. Бу туһунан бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ Сулус риэлторскай компания салайааччытын Дмитрий Викторович Габышевы кытта кэпсэтэбит. Чопчу этэр буоллахха, эһиги дьиҥинэн бу хамаандаҕыт күүстээх буолан маннык ситиһиилэргэ тиийэҕит буолбат да. Эһиэхэ туох идэлээх этэргэ диэри сүрүн үлэһиттэр баалларый? Бу оттон тутууга, ахсааҥҥа эҥин сыһыаннаах юрист эҥин дьон буолуо. Биһиэхэ үксүн үрдүк үөрэхтээхтэр үлэлиһин дьаллар. Ол курдук юристар, экономистар, информатика, математика, техническэй хайысхалаах үөрэхтэргэ үөрэммит дьоннор эмиэ бааллар уонна психологтар. Дьон били тыаттан иин кэлбит дьон куоракка дьыалаларыгар холобур сахалыы атах тэпсэн олорон эн мин дэһэн кэпсэтэллэригэр үчүгэй дии саха оҕолоро үлэлииргит. Үлэһиттэриҥ сахалыы кэпсэтэллэр. Сахалыы кэпсэтэллэр бары. Дьэ үчүгэй. Уонна сахалар. Ити курдук саха ыччата тэрийбит Дьокуускай куоракка үлэлиир Сулус риэлторскай фирма өҥөтүнэн эһиги дьиэ-уот боппуруоһун баһарыаххытын сөп, ыйытыыларгытын күүтэбит, холбонобут, дорооболоруҥ. Истэбит эйигин. Алло, здравствуйте. Здраво. Здраво. Аха, мин маннык ыйытыылаахпын. Мин холобура ипотеканан дьиэ туоспутум. Аха, ону буллаҕына атылыахпын баҕарабын. Аха, оннук табыллар дуу или атыстаһыыга баран хэпту ипотекалаах илдьэр бириэмэтигэр. Атыстаһыыга хатаан барбат. Тойдахынан ипотеканан ылбыт буоллаххытынан бааҥҥа ылбыт бааҥҥытыгар залогка сылдьар сөп. Бастатан туран ханнык бааҥҥа залогка сылдьарын диэн билиэхпин наада. А то холобура маннык эбэтэр обременениетын сумматын сабан бараҥҥын атылыахха сөп, эбэтэр ханнык бааҥҥа залогка сылдьарыттан тутулуктаах. Холобура эһи квартираҕа Сбербааҥҥа обременениелаах буоллаҕынан, атыылаһааччыбыт Сбербаанынан ылар буоллаҕынан итиһинник атылыахха сөп. Туох даҕаны уустуга суох, спокойно сделка таххан баран ыытыахха сөп. Билигин өссө бу үлэҕитин, хайысхаҕытын кэҥэтэргэ былааннаах олорор эбиккит Ханнык туох хайысхаҕа саҥа үрдэлгэ тахсар былааннааххытый? Биһиги по принципу одного окна диэби курдук үлэлиэхтибит сөп. Недвижимостька сыһыаннаах вопростарга биһиги клиеннэрбит кэллэхтэринэ барытын тутатынан быһаараммыт көмөлөһөбүт сөп. Онтон буоллаҕына бу билигин биһиги өссө хайысхабытын кэҥэтээри сылдьабыт. Бу биллэн туран конгресска бара сылдьаммын биир күүстээх урбаанньытта билсэн, көрсөн үлэ ыытан кэллим. Ол курдук Сергей Добрега диэн кини бу Россия эрэ иһинэн буолбакка тас дойдуларга эмиэ дьиэ уонна объект тутар. Ол кинини кытта үлэлиэхтээхпит, онкобутун билин кэпсэтэ сылдьабыт уонна былааннана сылдьабыт. Дьэ, ити туһунан салгыы биһиги сиһилии кэпсиэхпит. Этэргэ дылы, бу маннык конгресстарга тиийэн сайдан үөрэнэн кэлэҕин. Ол кэнниттэн өссө ханнык хайысха баар буолуон биһиги ыйытыыларга хоруй кэнниттэн салгыы истиэхпит. Дорооболоруҥ истэбит. Дорооборун. Дорообо. Куораттан киирдибит. Вопрос маннык. Мин ипотека ылбытым. Ону кыыһым буолла сүүрбэтин туолар, ону кини аатыгар көһүттэрэн чэпчэтиилээх бырыһыаннаах ипотекаҕа оҥоруохпутун сөп туһуохта. Ити иһиннэ буллаан уустук оҕус боппуруос тоойдаххына ити родственники первой линии диэн баар хэп. Ону буллаҕынан баан-баан туспа туохтаах ирдэбиллээх, ону служба безопасности диэн баар хэп. Ити иһиннэ мошенничество диэн хайыахтарын сөп, тоойдаххынан дьоннор хаччыларын эргитээрилэр ити хоруйан бэйэлэрин оҕолоругар оформляйдаары гыналлар диэн. Онтон буоллаҕына итинник хайысхаҕа эмиэ банк баар үлэлиэн сөптөөх. Онно буоллаҕынан расчетнай счетугар покупатель сүрбэ дуу отутта бырыһыанын ууран сытар буоллаҕынан банк специалистэрэ ол курдук безопасность өттүн көрөр дьоннор көрөллөр уонна аһардыахха сөп дуу суох дуу диэн бэрэбиэркэ ыыталлар. Ол кэнниттэн быһаарылаллар. Өссө холбонобут үтүө күннэн. Риэлторга ыйытыыгын биэр эрэ истэбит. Алло, игин истэбит. Дорообо. Дорооболорун. Дорообо истэбит. Ити Дмитрий Викторовичка кини командатыгар улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Атырдьах ыйыгар дьиэ ыларбыт күүс-көмө буолбуттарыгар олох кылгас бириэмэҕэ наһаа түргэнник дьиэ дьиэ ылбыппытыгар улахан махтал. Ханна ылбыккытый? Алло. Дьокуускай куоракка Жанницкая уулуссаҕа иккис туохха ылбыппыт. Ээ, күндү истээччибит төһө уһуннук бу Сулус компания эһиги дөкүмүөҥҥүтүн оҥорбута кини өҥөтүнэн төһө эр кэмҥэ, төһө болдьоххо итинник үлэлэстигит? О, наһаа түргэнник ылбыппыт диэххэ. Олох түргэн баайта кылгас кэмҥэ түргэн баайта оҥорон, барытыгар Дмитрий Викторович командатыгар сүүрэн-көтөн, биһиги ол илиирэ баттыы сылдьыбыппыт. Олус үчүгэй. Биһиэхэ махтанабыт. Махталгыт иһин Аатын ыйпаха хааллыбыт. Өссө өссө күүскэ үөрэмин тоҕо диэтэххинэ бу мин тэрилтэбэр хампаанньабар сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн дьоҥҥо көмөлөһөн сөптөөх варианнары таллараммыт сделканы сабан этэргэ дылы үөрэн-көтөн олороллорун кимнээҕэр диэн баҕарабыт уонна ити сүрүн сыалбыт диэн буолар. Биһиги үлэбитин клиеннэрбит сыаналыылларыттан биһиги икки төгүл үөрэбит. Биллэн турар. Өссө холбонобут? Ити мин боппуруоспун сыыһа өйдөтүм быһылааҕа. Чэрэ? Туох диэбин? Ити кыыспытыгар квартира ыллахпыт дии, ыарахан быһыҥҥа. Аны билигин ити кыыспыт эдэр буолан, оҕо буолан, Ити льготная ипотека бэдэ киирдэ дии. Ол онно хайдах кыайан көһөрүөххэ сөбүй диэн ыйытабын. Мин кими да албынныыр ийэ санаам суох буолла. Ол кыыспытыгар анаммын диэн кини аатыгар ипотека хайдах оҥоһуллубатай диэн боппуруостаахпын. Эти кыыскыт аатыгар ипотеканы уже ылан барахан дьаҕытта? Ого, бэйэбит ааппытыгар барла. Бэйэҕит ааккытыгар бар да? Аны эһиги бу олорор квартираҕытын кыыскыт аатыгар көһөрөөрү гынаҕыт. Тоҕо олорбоппут бэйэтэ олорор булла дьонно. Кредитин көһөттөрөөр гынар буоллаҕын дии. Ону булан документальная квартира эһи ааккытыгар сылдьар да? Биһи ааккытыгар сылдьар буолла. А то ол иһин этэбин дии. Бэйэҕит, допустим, документальный эти квартира собственниктара буоллаххытынан, били родственникам первой линии диэн атыылыырга туохтууллар, көрөллөр. Ирдэбил турар. Ирдэбил бар. Ол ону буоллаҕынан мин нүмербин манта студияттан ылаарын мин эһиэхэ сиһилии баһааран биэриэҕим. Хайдах эти вопроһу баһаарыахха сөбүн. Күндү истээччибит онон эрийэр эбэтэр офиска эрийэн хөп туубу 705 735 теңге. 705 735 эрийэрин уонна мин нөмербин көрдөөдөххүнэ биэриэхтэр үлэһиттэрбит. Сөп. Өссө холбонобут, истэбит. Үтүө күнэн. Алло. Дорообо. Алло, дорообо, ха. Дорооболорун. Истэбит. Дорообо. Мин тугуй даарыгынабын. Ити эдэр ыалларгынан баран маамалара 36-тын туола илик, оттон папалара 36-тын туолбута. Оны кинилэр ити икки бырыһаннаах тэҥҥэ киириэхтэрин сөп дуу? Хатан киирбэттэр дуу? Ити сүрүн ирдэбилэ диэн төрөппүттэр 36-ларын туола илик буолуохтаахтар. Онно буоллаҕынан туох ити иһиннэ официальный брак баар дуу суох дуу диэн эмиэ көрүөххэ наада. Допустим, официально брак суох буолар буол түгэнигэр маамалара оҕотун кытта 35 сааһын туола илик киһи оҕотун кытта хайапка биэрэн көрүөн эмиэ. 35-э кини холобура бу туола илигэрэ буоллаҕына итикки бырыһаннаах диэн. Сөп түбэһэр диэн. Өссө холбонобут. Сөп. Дмитрий Викторович бу иннинэ дьэ үлэҕит хайысхатын кэпсээн испитин. Халгыы итини тэнитэн этэр эбит буоллахха. Бу конгресска сылдьаммын Сергей Добриганы кытта билсибиппиттэн олуһун диэн үөрэбин. Онно биһиги дьигинэн сиһилии кэпсэтиэхтээх этибит. Ону ылан суһаллык Финляндияҕа барабын диэн барбыта. Тоҕойдаханан границаны хабан эрэллэр. Бу пандемиянан хабаастаан мин ол иһин успейдыахпын наада диэн. Онтон манна уже Дьокуускайга кэлбит кэннэ биллэрбитэ кэллим диэн ол онтон ыла уже үлэбитин салҕыы хаҕалаатыбыт. Туох хайысхаҕа ити? Ити килиэйдэммит буруус диэн баар дии. Ол килиэйдэммит бурууһунан дьиэ-уот тутарга ити икки бырыһыаннаах программаҕа сыһыаран көрүөхпүн баҕарабын. Уонна буоллаҕынан ити үптээх свободнай үп-харчылаах дьоҥҥо, допустим, улахан ханнык эрэ комплекс дуу, ханнык эрэ хаҥа проект дуу туттарыан баҕалаах дьоннорго эмиэ үллэһэн көрөөрү гынабын. Тоҕо диэтэххинэ, бу Сергей тэрилтэтэ Россия иһинэн буолбакка, тас дойдуларын эмиэ тутар, ол иһин опыттаах, уонна үлэлии былааннаах дьабыт. Били Антарктидаҕа тиийэн тутуллубут баанньык диэн баар ити буотахта. Ити Антарктидаҕа кини тэрилтэтэ тиийэн баанньык туппут этэ. А, ити кини диэ. Кини тэрилтэтэ, ха. Ити иһинне олу уустук оҕус балаһынньаҕа туппутпут диэбитэ, тоҕойдаханан били погодный условиялара даҕаны мөлтөх оҕус, ол иһин сроктара даҕаны эмиэ ыгым оҕус буоланнар ылан этэргэ дылы 24 на 7 үлэлээбиппит диир. Онно Антарктидаҕа билэргэ курдук тымныы. Онно ити клееной бруһунан туппут баанньыга хаха иһиригэр кини материалы бэйэлэрэ заводтаахтар оҕорор клееный брус оҕорор. Ол, ол онон буоллаҕынан Антарктидаҕа оннук хылаастык тутар буоллаҕынан биһиэхэ хаха иһиригэр табыгастаах буолуо дии саныыбын. Оннуттан ол баанньыкка учуонайдар, чинчийээччилэр эрэ Россияттан эрэ буолбакка тас дойдулартан эмиэ кэлэннэр суунан, тараанан, паарданан баралларын сүрдээҕин диэн сөбүлүүллэр эбит. Ол главное бу тутуу материала качестволаатаҕын туһулаатаҕа дии. Оннук. Тымныыны уйарын. Тымныыны уйарын. Антарктидаҕа сүрүннээн 6-5 градус диэн били үчүгэй курдук нормальный температура диэххэ буолар буолар. Ол аата табылыннаҕына эһиги бу үлэҕит хайысхатын хайыннардаххытына хитинник ити күлүөнэй буруһунан Дьокуускайга дьиэ тутуохха сөп эбит дии. Итини баан бастакыннар оччоҕуна эһиги саҕалыаххытын сөп эбит. Бу билигин куоракка клеёна буруһунан тутааччы дьон ахсаана аҕыйах. Кэтээн көрдөхпүнэн. Онтон бу фирма быһыытынан фирма быһыытынан бу биһиги эрэ буолбаккабыт уже Санкт-Петербурга бэйэлэрэ тэрилтэлээхтэр кинилэр үлэһиттэрэ кэлэннэр тутан биэрэллэр. Профессионаллар буоллаҕа кинилэр. Аны курдук. Дьэ дьиктибит. Онон холобура итинник сырыыларыҥ, итинник кыахтаах дьону кытта билсэн сайдан иһэргит оттон биһиэхэ саха иһэригэр дьон олоҕун условията тупсарыгар төһүү күс буолар буоллаҕа дии. Өссө биир үчүгэй проектааххыт дии. Антарктиданы кытта сибээстээх. Баҕар ону аҕыйах тылынан этэн аһарыҥ буолаарай? Ити Антарктидаҕа эппитим курдук биһиги ребрендинг оҥоро сылдьабыт бэйэбит тэрилтэбитин Сулус недвижимостьтан Дальневосточный центр недвижимости Сулус диэн буолар. Ол онно биһиги Антарктидаҕа бэйэбит тэрилтэбит былааҕын ыытыахтаахпыт. Ити курдук дохсун санаалаах этэргэ диэри биһиги бу Саха сиригэр үлэлии олорор Сулус компания былааҕын уларытан Антарктидаҕа баран Саха сирин уонна Сулус компания регионнар иккардыларынааҕы былаах күрүөйэҕэ. Бу кэм киһитин Дмитрий Габышев санаата. Ол туолуоҕа.